Israel miphun lak chungin mipa pakhat a min cu Micah a si. Micah cu a nu sui tampi a firmi pa a si. A nu thil sui le ngun a fir hnuah a nu nih chiatserhnak bia chim tikah a nu kha sui le ngun vialte a va ap a va pek dih ṭhan i a nu nih siasal a pek i a serpiak i cu a fir i a khirh ṭhan i chaw le va cun siasal a ser i siasal biatu ah Micah cu a cang. Siasal a biak ko bu ah hin zeidah ngaihchih tiah cun Levi tlangbawi phun kha Jehovah Pathian thlacamtu dingah Levi mi kha tlangbawi ah a chiah. A biakmi a Pathian cu siasal a si. Sihmanhsehlaw a tlangbawipa nih thla a campiakmi cu Jehovah sinah thla a campiak. Cu pa ahcun siasal sinah rai a thawi. Cutluk cun an Pathian biak ning hi a rak dik lo i siasal le Pathian le raithawinak le thlacam le Jehovah le zeizong vialte kha he tuluk nih chum in an chumh. An Pathian biak ning hi sikan ngei lo pakhat zeizong te kha Micah nih a cawhpolh dih i siasal le Jehovah le Levi tlangbawi le Jehovah sin thlacam le siasal sin raithawi vialte kha inn pakhat chungah a cawh a cawh dih cikcek. Nihin kan Pathian biak ning he ai lo ngai ngai. Hakha ummi atu cu an thi tak cang i Hakha ummi khuachung i phungki pa kha upa pawl upa pawl nih bia an rak hal i Laitlang ah kum tam tuk kan in chia i ni ni tiang Laimi na tlai kho hna lo tiah an rak ti. A lehmi hna cu Laimi hi keimah member lawng te an si tiah a rak ti hna. Zeitin na member an si tiah an hal tikah an rang a tlau tikah ka hmaika kun lomi Laimi an um lo. Cucu an cung a tlau tikah ka hmaika an kun. An dam lo tikah le run ningcang lo an um fate Laimi Khrihfabu hi Khrihfa hi ka hmaika an kun dih. Cucaah harnak an ton tik i an panhmi paohpaoh hi an Pathian taktak cu si ko. Cucaah Laimi hi a min in Khrihfa an si nain ka lakmi hna tampi an um tiah rak leh hna. Cucaah cun Laimi cu kan ngan a dam caah Khrihfa timi kha chuahkehnak in phung ah kan i tlaih i Khrihfa Pathian, Jehovah Pathian, Jesuh Pathian te kan i tlaih bu ah hin harnak muru kan ton taktak tikah cun siasal thawinak ah a kun ṭhan i ti a ding i siasal in siasal min in thlan cammi ti te kha a ṭhem ṭhan lengmang i a dingmi tampi an um. Tuzan ai pumi hmanh ah hin cu bantuk a tuah balmi rak um ziar law hngalh lo a si. Laimi zong kan Pathian biak ning hi a buarza taktak. Pathian le siasal hi a cawh i Pathian a biami kan si. Kan lu kan i khuai tikah piahtana kan ton tikah zeidah hmai ah kan serter peng tiah cun vok thi kan i nawl peng, vok sahring thi kan i nawl peng. Sahring thi piahtana na thi sin chung paoh cu Lai phung kal ning in a kalmi a si. Nihin ah Pathian nih kan i ralnak, Pathian ral kan sinak ca i i hawikomhnak le ngaihthiamnak ca hmanmi thisen cu a fapa thisen a si i Pathian he kan i remnak hmanh Jesuh thisen a si siah cun na lu kan khuainak le na cung i thil sual ka tuahmi vialte kong kan i remnak cu Jesuh thisen a si awk a si hrimhrim nain ka lu te na ka khuai sual, na lu te kan khuai sual siah cun vokte kai hruai lo ahcun hlan siasal biak ning phung in na inn ka kai lo siah cun Laimi thinlung ah ngaihthiamnak a chuak kho lo. Siasal phung in kan kal. Bawipa ni ah Pathian kan ti bu ah ningani in niruk ni tiang hi siasal biak lio caan kan nunphung in a kalmi kan si hi na fiang ṭheo lai tiah ka zumh.